Dvni tá lúnshìlv́m Gvray mòngkà Yohan lèga 14 tut 21 ciq kèní 26 ciq hø. Ngà dvkv́mkà svng vtv̀ngò nø cv̄n gǿ nø ngà svng èshùng gǿ íe. Ngà svng èshùng gǿ svng nø vpèí gø shùngòe. Ngàí gø àng svng shùngò nø ngà vdè gø àng svng dvtv̄nshìlv́m íe. Yudaí àng svng, Vkàngpèá, kadø í rvt nà gúng nø rvgaq svng màdvtv̄nshìshà, nøngmaq svng wa dvtv̄nshìlv́m èwae ma a lòe. Yesuí vtv̀ngò nø, ngà svng èshùng gǿ kagǿí gø ngà kà svng cv̄n lún nòe. Vpèí àng svng shùngò nø, ngà ní pè nø wegǿ yv́ng dì daqshì nø àng nvng v̄llv́m íe. Ngà svng mèshùng gǿ nø ngà kà svng gø mvcv̄n. Namaqí ètánøng we kàrì nø ngà kèní mø̀í, ngà svng dvzv́r dakngà pèò kà íe. Yadv́ng pv̀n nø namaq nvng shvni v̄lì dvgvp ngàí dvtá bǿshà. Iwe vpèí ngà bø̀ng taqkèní dvzv́rlv́m dv́nò we nøt shvlø̀mshú shànshér pvlàcèí namaq svng shvngbe shvngøtnaqnøng nø ngàí namaq svng dvtá bǿshà rì í dv́ngte gø dvdvmrǿn dvzv́rvtnønge. Mòngkà ètá lúnnøng we shvngbe svng Gvray í laq èshvmv̄nnøng.